Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni di ɣur-i, ass-agi-ni tebɛet-iyi-d ad nexdmet batenǧal-agi ifarsin. Dagi di tazwara, sardeɣ-t akk, bien sûr, batenǧal-agi, gezmeɣ-t ɣef sin, ur ken-ɛniɣ s unegzum. Après, walit amek i t-xedmeɣ akk akkagini, xedmeɣ-as zzit, xedmeɣ-as ciṭ n lemleḥ, dagini ṭṭfeɣ ticcert, xedmeɣ-as-tt akk akkagini, xedmet-as-tt akkagini, bac akken après ad twalim, mi ara tt-fetteɣ akk akken daxel, teffeɣ-d ay ack-itt. Dagini, bon, rriɣ-t ar lfur, ar lfur i t-rriɣ batenǧal-nni, dagi ṭṭfeɣ-d tibṣelt, xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit, rniɣ-as la viande hachée, dagi win yesɛan le blanc de poulet, win yebɣan ad s-ixdem čekčuka kan ad s-ixdem, dagini rriɣ-ten qlan bien, dagini ṭṭfeɣ-d taṭumaṭict rrapiɣ-tt, xedmeɣ-as ciṭuḥ n lemleḥ, rniɣ-as ifelfel aberkan, d ayagini i s-xedmeɣ dagini la viande ur teḥwaǧ ara aṭas n les épices. Dagini après bac akkenni ad tenṭeḍ la viande hachée-nni yerkulli, xedmeɣ-as ciṭuḥ n lefromaj. Dagini ddmeɣ-d taynat ticcert, ciṭuḥ n ticcert, rniɣ-as taɣenǧawt n ṭumaṭic n tebwaṭ akken i s-neqqar, rniɣ-as ciṭ n lmelḥ, ciṭ ifelfel aberkan, rwiɣ-t yakk bien, zwareɣ-t, ddmeɣ-d aplaṭu, zwareɣ-t akkagi i uplaṭu. Tebɛet-iyi-d tura ad twalim ayɣer i s-t-zwareɣ akka. Dagini walit batenǧal-nni yewwa, ad d-neddem taferciṭ, taferciṭ, ad t-neɛfej akk akkagi daxel, ad t-neɛfej akk yeshel, tellement mi ara yili yewwa akkenni mliḥ, yeshel, walam tura ticcert-nni, même ticcert-nni daxel, ccɣel ad tt-tekrazim akk akkagini. Ddmeɣ-d la viande hachée-nni ssewweɣ akkenni, c'est pour ça i wen-d-nniɣ xedmet-as ciṭuḥ n lefromaj, bac akkenni ccɣel ad tili am la colle. Walit amek. Dagini serseɣ-t sufella la sauce tomate-nni, bac akken mi ara t-rreɣ ɣer lfur, ccɣel ad as-d-ifk lbenna i batenǧal-nni. Dagi rniɣ-as ciṭuḥ n lefromaj ufsawen, rriɣ-t ɣer lfur, dagi ufsawen xedmeɣ-as lkesbar-nni iqquren. Dagini accompagneɣ-t-id s les pâtes, walit amek i d-iffeɣ, mani awen-itteffeɣ-d d ttewḥid, itteffeɣ-d d ttewḥid. Tanemmirt-nwen, iḥudd aḥennu fell-awen. Tanemmirt-nwen s tussda.